Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku, sappo-sappoku yang mana tena poda siakina mega daleta. Sekarang kita sudah berada di lokasi syuting, yaitu persiapan 17 Agustus. Di sini mulai dari orang-orangnya sudah kita dekor, teman-teman, dia berdekorasi merah putih. Perjuangan kemerdekaan. Kita akan membuat satu konten dengan konten aga? Lomba 17-an. Sini ada pemeran pembantu kita. Ya, itu si marketing ini ya. Iya, iya, marketing. Marketing ini deh. Ya, coba kok deh, digaco kok. Iki digaco kok, iya. Digaco, dihargai. Iya, iya. Digaco tori, iya, teman-teman. Iya, iya. Bisa mau. Iya, Pang. Perkenalkan dulu. Iya, Pang, anak ni ga? Ya, lena maketani na biccu ke sappo untuk daerah ko, iya. Ya, Pang. Siko bagi dua, siko bagi dua, siko bagi dua. Samosir, Samosir, Samosir. Hebat, siko bagi dua. Mare deh. Woi, Gondrong. Ayo lo wewa. Oh, apa tuh? Kamera kau nih. Jangan. Oke, mantap. Action! Satu, dua, tiga. Weh, mama tinro. Dongo piye? Cek Devi. Rengi lo dongo. Rengi. Action. Dan action. Jadi, dende perlu tantuki dalam moto. Siapa tangannya? Action. Bercanda langsung. Action. Oke, Mak, terus apa aja? Oke, di kue-kue deh. Satu bendera mammusu ko jolo. Banyak mula. Pas kau dia jemput tu lama. Oke. Kamera dan action. Takolo sapu. Pedukai. Woi, percaya. Oh. Ada lo, aku mau ke tanah. Assalamualaikum. Hei, balik ke rumahmu. Tunggu mau pulang. Nah. Balik, balik, balik. Weh, ya. Terus, terus, terus. Ya, maju. Iya, malas doka sering micei. Iko ka baca ni dingisseng.